Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: иаԥҵоуп аҽа уаажәларратә еиҿкаарак, «Ииашоу Аԥсны», абас ахьӡуп ҿыц зхы зкыз аиҿкаара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ироуеит алшара аелектрон библиотека ахархәаразы, иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы имҩаԥысит уи аӡыргара. Аҳәынҭқарратә аҿартә театр ахәаԥшцәа ирыднагалеит илахҿыху ақәыргыламҭа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит атәыла абанктә система апроблемақәа ирызкны. Уи аҟны зҵаара хадас иқәгылан абанкқәа рҿынтә игоу акредитқәеи иара убас аԥсахразы игаз аԥареи рыргьежьра. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы абанкқәа русура шеиӷьхаз, уи иабзоураны ишыргьежьыз 600 миллион мааҭ рҿынӡа акредиттә ԥарақәа. Убас шакәугьы, аусура шырӷәӷәатәу кредитла игаз аԥарақәа зегьы рырхынҳәразы. Рауль Ҳаџьымба атәыла апрокурор хада инапы ианиҵеит акредит дуқәа рмыргьежьра иадҳәалоу афактқәа рыҭҵаара ҷыдала ахылаԥшра аҭара. Аҳәынҭқарра аҿынтәи акредитқәа згаз зегьы ирдыруазароуп урҭ хымԥада ишыргьежьтәу, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада аилацәажәараҿы. Аԥсны иаԥҵоуп ареспубликатә уаажәларратә еиҿкаара «Ииашоу Аԥсны». Аиҿкаара напхгара азиуеит Давид Агрба. Имҩаԥысыз уи аӡыргара далахәын Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Ирҳәоит апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхыԥхьаӡара аизҳара адемократиа аҿиара иадыргоуп ҳәа. Аԥсны иҟоу апартиақәеи аиҿкаарақәеи рхыԥхьаӡара маҷӡам. Иахьа урҭ ирыцлеит «Ииашоу Аԥсны». Ҳара ибзианы иаҳдыруеит, иахьа Аԥсны еиуеиԥшым ауаажәларратә политикатә еиҿкаарақәа рацәоуп, русура лыҵшәа дук амамкәа ҳәа агәаанагарагьы шыҟоу. Иҟалап, арҭ аҷкәынцәа рхы иақәгәыӷӡоит ҳәа зҳәо шәҟаларгьы, аха ҳара агәҭакы хадангьы иҳамоуп, ауаажәларратә еиҿкаара аусура ажәлар рзы алҵшәа бзиа ишамоу аарԥшра. Хадаратәла аиҿкаара иалоу зегь қәыԥшцәоуп, гәҭакыс ирымоуп, дара ражәақәа рыла, еиҟәшоу амилаҭ реидкылара, ахақәиҭреи азакәани аиашареи рымҩа анылара, абеиацәеи аӷарцәеи рсоциалтә ҭагылазаашьа аизааигәатәра, ауаа малла реилымхра. Аиҿкаара ҿыц иалоу дрыдныҳәалеит апартиа «Иаку Аԥсны» аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Даҭо Хаџьаиа. Аҿар еидызкыло аиҿкаара аԥҵара ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит Жәлар Реизара адепутат Ахра Кәакәасқьыр. Угәы иамыхәар залшом шәгәаанагара аартны иахьышәҳәо, угәы иамыхәар залшом аиаша ахьиашоу, аиашам шиашам аҳәара ҳгәы иҭоуп ҳәа имӡакәа иаартны иахьышәҳәаз. Аԥсны Жәлар рпартиа ахада Иакәыб Лакоба иазгәеиҭеит аиҿкаара ишеиднакыло арԥарцәа бзиақәа, макьана зыхшыҩи зыламыси цқьоу. Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иҳәеит, аиҿкаара еиднакыло иеиҩшоу ишырхаҭарнакцәам, убри аҟнытә амчраҿ, мамзаргьы аоппозициаҿ иҟоу рымаҵ аура аҽаҟәыҭхара шаҭаху. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареферендум амҩаԥгара аҭахны избом, иҳәеит Аԥсны апресса аинтервиу азҭаз жәлар рпоет Мушьни Лашәриа. Уи излазгәеиҭаз ала, ареферендум амҩаԥгара азҵаара шьҭызхуа иазҿлымҳау ауаа роуп. Ииашоуп, аҳәынҭқарраҿы аоппозициа ыҟазароуп, ибзиоуп уи ахьыҟоугьы, азгәеиҭеит ашәҟәыҩҩы. Аиҳабыра ирҿагылоу амчрақәа азин рымоуп атәыла ауаажәларратә ԥсҭазаара иадҳәалоу еиуеиԥшым азҵаатәқәа рышьҭыхра, иргәамԥхо аҳәара. Аха уи иаанагаӡом азҵаара абас иҵарны иқәыргылатәуп ҳәа. Ас еиԥш иҟоу аҟазшьа ҵаҳгар ҳабакылнаго, ес-ҩышықәса, мамзаргьы хышықәса ареферендум амҩаԥгара, иҳәеит жәлар рышәҟәыҩҩы. Мушьни Лашәриа иажәақәа рыла, атәыла ахада акоррупциа азы ахара идҵара зыҟалом. Акоррупциа азы ахара зыдҵатәыз ауаа аиҳабыра рҿы ианыҟаз аамҭазы ареферендум амҩаԥгара аӡәгьы иаԥшьимгаӡеит. Усҟан уи аҩыза аҭагылазаашьа зегьы ақәшаҳаҭын, иҳәеит ареферендум азы аоппозициатә мчрақәа раԥшьгамҭа ахҳәаа азыҟазҵаз ашәҟәыҩҩы. Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик Шьоҭа Арсҭаа Аԥсны Пресс иеиҭаз аинтервиу аҿы иазгәеиҭеит, ареферендум амҩаԥгаразы уи иахәҭоу аҭагылазаашьа ыҟазарц шакәу. Иахьа аоппозициаҿы иҟоу ауаа ҳауаажәлар рыхәҭак роуп, ҳәарада. Урҭ ирҭахуп ҳтәылаҿы аизҳазыӷьара ыҟазарц, аха убри аизҳазыӷьара ҟалашьас иамоу досу ихатәала еиликаауеит. Аԥсны анапхгара ирҿагылоу аоппозициатә мчрақәа ирҳәоит атәыла ахада даналаҳхуаз ҳазқәиргәыӷыз акгьы наимыгӡеит ҳәа. Иаҳдыруазарц ҳахәҭоуп атәыла ахада зегь шилымшо ишыҟоу амзызқәа ҳагәҭакқәа зегьы зныкала рынагӡара шзалымшо. Уи ахҟьара ауеит жәларбжьаратәи мамзаргьы Урыстәыла аекономикатә ҭагылазаашьа. Урҭ анырра арҭоит ҳтәыла абзазараҿгьы. Аоппозициа ахаҭарнакцәа ирдыруазар атәыла аҭагылазаашьа аиӷьтәразы мҩас иҟоу, аԥара аагашьас иҟоу, иҟарҵааит аиҳабыра рахь ажәалагалақәа, ҳаԥхьаҟатәи аҿиара амҩақәа ирызкны. Сара агәра ганы сыҟоуп абыржәы, уаҵәтәи амш ианазхәыцтәу, ҭынч аус анутәу аамҭазы ажәлар рырхыҵхыҵра ахәҭам ҳәа, ҳазегьы ҳахшыҩ еилаҵаны ҳмилаҭтә интересқәа рыхьчара ҳазхәыцуазароуп, азгәеиҭеит академик Шьоҭа Арсҭаа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Москва инхо ҳџьынџьуаа реиԥылара мҩаԥысит. Мышқәак раԥхьа ирымаз аиԥылара иалахәын 452-к рҿынӡа аԥсуаа. Иазгәаҭатәуп 50 шықәса раԥхьа зшьапы кыз ари аус еиҳа-еиҳа аҿиара амҩа ишану. Москва инхо ҳџьынџьуаа рхеилак аиҳабы Беслан Агрба излазгәеиҭаз ала, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә иалнаршоит аԥсуаа реидкылара, ирзааигәоу азҵаатәқәа рылацәажәара. Аԥсуаа реиԥылараҿы иҟан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахба, аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс аиҳабы Тарас Шамба, Урыстәыла инхо Кавказ ажәларқәа рконгресс аиҳабы Али Татаркулов, Урыстәыла аҳәынҭқарратә дума ахаҭарнакцәа, аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рыцҳаражәҳәаҩцәа. Иара убас ҷыдала аиԥыларахь ааԥхьара лыман аоператә шәаҳәаҩы Хьыбла Герзмаа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ироуит алшара аелектронтә библиотека ахархәаразы. Иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы имҩаԥысит уи аӡыргара. Астудентцәеи урҭ рырҵаҩцәеи акыраамҭа иззыԥшыз аелектронтә библиотека ҟаҵан еидоу амилаҭқәа рхеилак имҩаԥнаго апрограммала. Астудентцәа идырбан дара рзы шьҭа ицхыраагӡа бзиахаз абиблиотека алшарақәа, макьаназы уахь иҭагалоуп 200 шәҟәы инарзынаԥшуа. Аха урҭ рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа иазҳалоит, ашәҟәқәа рыԥшаара алыршахоит авторцәа ихырхарҭаз изҵазкуа рыла. Аелектронтә библиотека уԥшаар улшоит ауниверситет асаит аҿы. Уи аус адызулоз Давид Коиа иҳәоит, абиблиотека рхы иадырхәар шрылшо астудентцәеи ауниверситет аусзуҩцәеи. Уи адагьы аус аулоит ашәҟәтәы сканер, иара иалнаршоит акыр зхыҵуа аԥсуа шәҟәқәа абиблиотека рахыԥхьаӡалара. Иаарласны ауниверситет аҿы ихацыркхоит аелектронтә библиотека ииашаны ахархәаразы астудентцәа рзы азыҟаҵарақәа. Ауниверситет аҿы иаартуп иара убас апроектқәа рӡыргаразы иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәоу аудиториагьы. Уажәшьҭа астудентцәа ирымоуп алшара ргәы иҭоу еиуеиԥшым аидеиақәа ииашаны раарԥшразы. Хыԥшыла ҳасабла иахцәажәон ҳтәылаҿы аларҵәара бзиа змоу Ҭенгиз Ҭарба ипроект «Ишьхатәылоу Аԥсны». Автор еиҭаиҳәеит хәышықәса инарзынаԥшуа ицоз аусурақәа ртәы, иара убас иҳәеит хықәкы хаданы ишимоу ҳтәыла аԥсабара иамоу аԥшӡара аӡыргара, уи аиқәырхаразы аҭакԥхықәра шрыду атәыла иқәынхо ауаа. Ҭенгиз Ҭарба еиҭаиҳәеит апроект иамоу аихьӡарақәа, уи иабзоураны ҳтәыла афотоҭыхымҭақәа адунеи иахыҵәеит, иреиӷьӡоу иалкаан еицырдыруа апортал National Geographic аҿы. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атеатр жәларбжьаратәи амш иазкны аҳәынҭқарратә аҿар театр ахәаԥшцәа ирыднагалеит илахҿыху ақәыргыламҭа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҿартә театр актиорцәа ахәаԥшцәа ирыздырхиеит алафи аиумори зҵаз, сааҭк инарзынаԥшуа ицоз апрограмма. Шьоҭа Чкадуа ипиеса маҷқәа, аӡәыма, ҩыџьа афырхацәа злоу, Шьалодиа Аџьынџьал иажәабжь кьаҿқәа, алафқәа, Таиф Аџьба иажәеинраалақәа, Софа Гәымааԥҳа лыскетчқәа, иԥсаны пиесеи Чехов иҩымҭа «Амшә» рҟынтәи амонологқәа. Аскетч маҷқәа, алаф, аиумор зцу, ауаҩԥсы иԥсҭазаара еиӷьызтәра зылшо, алаф изышьҭызхша, абарҭқәа еицҵаны апрограмма иҳалшоз ала маҷк ҟаҳҵеит. Сгәы иаанагоит, ҳахәаԥшцәа ргәы иаахәаны ицап ҳәа. Актуалра зцу атемақәа ирызхьаԥшит ақәыргыламҭаҿы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы апрель 3 рзы имҩаԥысраны иҟоу ақалақьтә еизарақәа рахь адепутатцәа ралхра. Аҿартә театр актиорцәа Ахра Кәарҷиеи Инал Жьибеи инарыгӡеит Шьалодиа Аџьынџьал илафтә пиеса «Сара депутат салышәхыр». Ҟанҷоби захьӡу акандидат иалхыҩцәа ақәиргәыӷуеит рыԥсҭазаараҿы хра злоу аиҭакрақәа шыҟало иара депутатс далырхыр. Акыр иаԥсоу алхыҩцәа. Сара абжьаратә школ саналга ашьҭахь, Харьковтәи аветеринартә институт салгеит. Сҭамлаӡакәа, аҽакала иуҳәозар, заочно ҳасабла. Сара депутат салшәхар, мызкы 30 чахарыхә апенсиа шәоуа шәҟасҵоит. Акыр иаԥсоу, сызкәыхшоу алхыҩцәа. Алԥшаара ду шәымоуп, амала, ижәдыруазарц сҭахуп, Ҭхәызба Ҟанчоби абжьы зиаҳҭазеи ҳәа ҳшахьымхәуа. Иҭабуп. Аҿартә театр асценаҿы ахәаԥшцәа ирыман алшара ирбарц ихатәроу актиорцәа, Аԥсны жәлар артист, атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Софа Агәмааԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Ирина Коӷониаԥҳаи рыхәмарра. Аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ҩышықәса реиҳа шахымҵуагьы иқәдыргылахьеит ԥшь-спектакльк. Маӡа хәыҷык ааҳартуеит, маи мзазы арепертуар иаларгалоит даҽа спектакльгьы, абырзен драматург Димитрис Псафас ипиесақәа руак ала. Амра Амҷыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шаҟа еицәыхарахоз аҟара изааигәахон, абас ахьӡуп иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь иҭыҵыз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал ишәҟәы ҿыц. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы Шьалодиа Аџьынџьал ироман ҿыц «Шаҟа еицәыхарахоз аҟара еизааигәахон» азкуп 1992–93 шықәсқәа рзы ҳажәлар ирхыргаз Аџьынџьтәылатә еибашьреи уи ашьҭахьтәи аԥсҭазаареи. Автор ароман напы аиркит аибашьра анеилга ашьҭахь. Уи ианыԥшуеит агәаҟреи, аибашьцәа рфырхаҵареи, аиашьаратә гәреибагареи реиԥш ахымшаҭреи абзиабареи. Аҭоурых рызкуп аибашьра афырхацәа, еизааигәаз арԥарцәа ҩыџьа ҭыԥҳак лахь ирымаз абзиабара. Урҭ реизыҟазаашьақәа, рыпату еиқәҵашьа, рхымҩаԥгашьа уҳәа аԥсуара рныԥшуеит. Ашәҟәы аредактор Сергеи Кәыҵниа. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5–7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳаир қәыӷәӷәара амш иалагӡаны иҳаракхоит. Аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 6 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 9 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инацоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус. Пицунда уахынла 5 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 6 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц уахынла 7 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ааԥын амшқәа ԥхазар, аԥхын хьшәашәарахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз! Абри ала «Амшеикәшара» ҭыжьымҭа, «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.